Hi guys, welcome to my new vlogs. Pini ne ako video bonailo. Jo. Latum ke kopi ahidam ne chorelo jo. Jo. Mother India kalilo, lake YouTube along damle bo. Lasi nangchipklang nama mino. Hello guys. Hello guys, lake Sonjoy lo. Alangli han pini ison kopine karjui do. Nangli arloso han ning dok ma? Lapulo. Mahan lo. Lahe. Amen chinine. Amen chinine. Oh, chinine. Anisa Ronghangpi ha. Anisa Ronghangpi ha. Ante Anisa Ronghangpi ha nang kopine athe kipu do ma? Ya. Anisa nang kopine kipu athe do ma? Do. Kopilo? I love you. I love you. I love you pusi pusi. Non na message si pi bomlo non. A message ba nangpaklang ma? Oh, nangpaklang bom. Kepe det ra. Choklo. Jo lake ne BF lo pusi nephan nangpu. Oh. Anke. Anke lapen dolang ma? Lapen ke nang photo nangpiji ma pu halo. A phone number bang eklo? A phone number ke lake. Anisa lo bo la, Anisa vek lo bo. Oh, kalang ma hok lo. Nanglo ho. Nanglo jo. 7002102285 lahenlo. Lasi nangli don mane itum jongsi itum han lam esen, lam esen. Jongsi nangning kangsam pen nangpidunji pute subscribe tha. Lapen like ahi, comment ahi pidun tha. Pidun tha. Dei hok kardom.